Встреча главы республики с представителями духовенства прошла в мечети «Сердце Чечни». Его поприветствовал муфтий Салах Межиев. Он отметил важность задач, поставленных руководством региона перед богословами. В свою очередь Рамзан Кадыров подчеркнул, какая высокая ответственность возложена на имамов и кадиев. Вай вовшахкхетар меттиг хаза меттиг ю дона. Дуьнен чохь уггаре хаза хӀусамех Делан хӀусам ю дона. Делан хӀусам хиларх цул хаза тоьлла хӀума доцуш дона. Дуьйцур дерг, дуьйцуш дерг даима цхьаъ ду вай дона. Делан дин халкъ юкъахь нийса и даржадар, дин дозанаш хедош болнаш совцабар. ТӀаккха Къуръанций, пайхамар суннатций, Делан салам-маршалла дона, чуьра хеташ воцучуьра дона, туьрций дона. Пайхамар Делан салам-маршалла битинарг и некъ бу дона, цхьаъ дона. Артисти шен духар хуьлу дона. Шен мукъам хуьлу, шен дешнаш хуьлу. Лоьрий шен духар хуьлу, шен дона лелар хуьлу, шен говзалла ю цо гайта езарг. Молланий дона, муридий шен духар хила деза дона. Вай дона, духарш тӀехь дуьйна дӀа дона, нис ца дала гӀерташ. Уггаре хьалха дона, молла верг, мурид верг, ша-шен доьзал нис ца баларца дона, вай къахьоьгуш ца хиларе терра, вай махкахь, вай кхиамаш бан бу кӀезиг бу. Вайн пайхамар Делан салам-маршалла дона, муха лелаш хила хаьа ма хаьий дас дона. ХӀинца вай хӀун ду дона, хьо, ахьа меш яхха хӀунда дина аьлча цхьаболчара, со пайхамарх тарвелла, цуьнан хила еха меш бу, дӀахуьту. ХӀинца хьо селхана гӀала охьавоьдучу хенахь дона, кхоъ чкъор ду вай зудаберий. Цхьаъ цхьаберш берзан лела гӀерташ бу, вуьш дона, чӀенгош, батош йихкина шайтӀанах тера белла бу, вуьш дона, бусалба динехь хир ма-безза духар долуш бу дона. Иштта вайна юкъахь молланаш а бу вайна юкъахь. Атта и моллал шайн са хьадаллал чӀогӀа имамал дезаш бу, и лело лаьаш бац, и лело ма-деззара дона. Цунна моццал чӀогӀа шена къа ду. Цунна моццал чӀогӀа дона, Далла хьалха цунна шена дона декхар ду. Хууш вуй те олий, ойла кхоллалуш, молла а хилла нахана Дала а боху, пайхамара а боху, Делан салам-маршалла боху, вай устазаша аьлла а бохуш, къамелаш деш волу стаг ша соответствие деш ца волуш. Ва вай бакъле деза бохуш хӀун, ша бакълуьйш ца волу. ТӀаккха и санна долуш долчу хӀуманна дона, вайна дона, Дала вайн кхиамаш ца ло. ХӀора стаг ша нисвелча, нисвеллачул тӀаьхьа бен цо бохург наха хьалаца йиш яц. И нийса дерг довзуьйтуш дац вай. И довзийтарехь къахьоьгуш дац вай. Хьо муьлхха хьалаьцча дона, молла шен болх ца бичхьана, и массеран болх бан гӀерташ хуьлу шу. Шу доцуш тхан йиш яц, ну аша хиларца адамийн дахар ирсе стаг дона ахча хуьлуш хуьлуш вац. Цуьнан машен хилча хуьлуш вац, цуьнан дарж хилча хуьлуш вац. Ирсе дона иза ламаз мархица а волуш, Къуръано, суннато бохург лела а деш, и волуш волахь, цуьнан доьзал иштта балахь, валлахӀи, цул ирс долуш стаг ма вац хьуна. ХӀинца дона, мел чӀогӀа бахам берг деш ма ву дона. А варарехь дона, шуна суна чул дика ма хаьа, шен Делан Ӏожаллехь дона, цуьнца Дала нийса некъа тӀехь а волуш, шахӀадат дина далийна дона, лийр верг мила ву? Дала бохург дина ву дона. И тӀаккха дуьнен чохь ирсе ву и, Далла дуьхьал воьдучохь ирсе ву и, дуьхьал вахча ирсе ву и дона. И суна чул дика дона, шуна хаа хаьа, массо а шаьш нахана дӀадуьйцуш Ӏаш ду шу. Со воцуш кхинаг лийр ву ма ша верг и дона. ХӀан-хӀа, вай ша делча шен долу дийш ду. Даккхий Ӏаламаташ дуьнен чохь хуьттуш ду вайн дона. ВаллахӀи, хӀинца вай нисделла дона. ХӀинца вай дона, ийманаш чӀагӀдина вай. ХӀинца вай дешна нах, Ӏелам нах, имамаш, къеданаш. Вай халкъ юкъахь вай, халкъ вай нисдан ца гӀерта дона. ВаллахӀи, вайн Дала оьгӀазвуьйр ву вай. Вайн гуш ма ду дона, пачхьалкхаш дона, вовшах етташ Дала дӀахьарчаш ма ду дуьне. ХӀокхахь землетрясение хили, хӀокхахь цунами хили, хӀокхахь хӀара хили бохуш, тӀетхьерчош цӀе ели, дӀа дуьне дона, дӀахьарчош дац хьан боху. ТӀехьарчош хьан ву хӀума хастам хила дона. Огромный объём работы в области духовно-нравственного воспитания должен быть сосредоточен в сети интернет, подчеркивает Рамзан Кадыров. Телефон есть в каждом доме и теперь выполняет функции средства не столько общения, сколько распространения сплетен. Цо нохчийн мотт бийцарх, и нохчо хуьлуш вац. Оха цхьа ялх-ворхӀ шайтӀа дийначу хенахь, цу генетикаца хьовсинчу хенахь, церан ворхӀалгӀа дай кхачале уьш нохчий боций, уьш цхьана меттера хьабевлла буй дона, гойтуш дара дона. Шуна хеза хир ду дона, цхьана йоӀа, ша динах араяьлла ша, япончаш дона, ша бен бусалба нах бай, хӀунда ца бой, тхан нана а хӀунда ца юьту, хеза шуна дона, дуьйцуш. ТӀаьхьа хьаяьлла йоӀ. И хӀунда аьлла, до, ИГИЛ дон, японцы вен ца вийр бу, вийр бу. Цунна оьгӀаз яхна аьлла-кх дон, массо а бусалба нах байа хӀунда ца бойу дон. Я отказался от религии, боху цо, юха тхоь боху цо, я передумала, боху цо. Я мусульманка, я обиделась дон, разозлилась и сказала, боху, бусалба дин йиш ма яц дон. Зуда яло йиш яц. Хьовсий, шу ма ду дешна нах. Вай вара дайшкахь дуьйна дӀа воккхачо, жимачо, еха а йо, зуда юкъаш хилла вай дон. Эхь дуй зуда еха а яхийгара. Нохчо дон, цхьана стагана зуда вуй еза, зудчо еха а яхна, маре вуьйцура аьлла дон, дӀадийжа луьйш дац тхо дон. Вара дайшкахь дуьйна дӀа тӀе нах баьхкинчарна, дика нах болу нах тӀе баьхкича, нах болчу наха дон. Зуда юкъаш ца хилла вара дайшкахь дуьйна дӀа. Тахана зуда яло йиш яц. ЙоӀ маре яхийта йиш яц. Я дин юкъаш ма яц и. Еха а яха. ХӀан да хьовса, дила гӀан хьовса. Муха юкъаш ю хьовса? Оцу нанас дон, шаьш хасуьрта базар хӀинца хьадаккха хьакхаьчна ду дон. Шайн йоӀ кечйина хьадаьхкина ду шаьш. Дедас хӀун ду аьлла, вай ша дӀаелла ма ю йоӀ, шайн йоӀ ма ю ша дӀаелла. Шаьш хӀунда дуьйцу ду наха боху цунна дедас? WhatsApp чухула, и хӀунда дуьйцуш ду цара? Кадыровц ву хӀара, милицин начальник ву хӀара. Светофор чекхвала йиш яц дон. Кара тӀехь номер хилча, дӀаяьхна массо а, гоча дӀаяьхна массо а, дӀаяьхна, цуьнан цхьа а статус тӀе номер. ТӀаккха щас проехала дон, кара а дон, на красный свет. Как ты на это смотришь? Ас хӀун дан деза цунна? Хьо санна адам ду и дон. Милцо чу хӀинца дов даьккхина, вай даьккхина ду 17 тысяч милцо ма вай нохчочохь. Шен доьзал долу ца даьккхина ву нах. Бакъ вуй хьо, харц вуй дац. Ас хӀунда дуьйцу и? Харц долу хӀумаш даржош болчу нахана. Муьлххачу имамо шен юьртахь долуш долу хӀума, махкахь долуш хӀума хьехам, ица тӀера боло беза дон. Глава региона отмечает, даже призыв руководства республики ко всем верующим совершать молитвы в мечетях был направлен на то, чтобы доносить до людей истину. Причём речь идёт не только об общеизвестных основах ислама. ЖамаӀат ламаз нах хӀунда кхойкхуш бу вай? Нахе лазам бийца довзийтархьама дон. Болуш болу хӀума хийцам хаийтархьама, диканиг, нийсаниг алархьама. Вай дон, ша верриге ламаз охьатаӀча хьалатаӀа веза, хьалатаӀча охьатаӀа веза. И массарна а хаьа. Цхьа лазам ца буьйцу, цхьа бакъдерг юьртахь дерг ца олу имамо. ХӀей, хьанех дон, Ходжа-Хьамзе дон, Шелара дон, Дела реза хьуна хьехам бечийнахь дон, хӀокхунна дон, олуш ду масала Ӏедал, ас вичуьнга хьо вогӀун олу, гаг хьажа вай дон. Цхьа хьехам бечийнахь иштта беш-беш, ас вичуьнга хьо вогӀун олу, гаг хьажа вай дон. Вай бакъдерг ца олу. Вай тагана товрг ала гӀерташ ду. Ахь товраш баьлча, ца товрг ма хуьлу вайна. Ара а долий, шайн юьртахь дола хьан дан деза? Уггаре хьалха имамо дола деза дон. Аша бохург дийр доцуш цхьа юьрт а вац, цхьа участковый а вац, хьовсий, Делан дуьхьа бо, баккъалла а боху ас. Валлахи, адамийн юкъахь хуьлуш долу хӀумаш, вонаш, диканаш, и вонаш дукхах дерш, шу цхьаьний вай бехке ма ду. Вай и вониг хӀара вон ду аьлла, деш верг хьо ву ца алар бахьана долуш. ХӀораммо шен юьрт лар ца йича, хӀун хуьлу цунах? ТӀом хуьлу, махка догӀу вай. ХӀин вай догӀун бакъдерг ала, вай дуьйладелча, вай махка хӀунда даьхна? Вай нохчийн къоман бехке даьхна ма ду вай махка. Хьан Сталин, Делан неӀалт хуьлда цунна догӀун. Цунна эскар дезаш ма хилла. Цунна тӀеман гӀо деш болу нах безаш ма хилла. Цхьаболу нах леташ болуш вукхара догӀун, Турцино бахкийтина аьлла догӀун, НКВД-но шайн белхалой бахкийча, ламанца йолу массо а ярташ куьг ма таӀийна, тхо Сталин тӀе хир ду аьлла. Цхьа бронепоезд тӀехбоьлча ма ца хилла, цхьа поезд, товарный поезд тӀехбоьлча ца хилла, цхьа товар тӀехдоьлча ма ца хилла нохчашна тӀе ца детташ догӀун. Баккхий ду дерг лергара хӀумаш хьайогӀуш догӀун, кийсак догӀун, кӀан кийсак хьайогӀуш ца хилла ана уьш. Цара леллийнарг ма лелийна вай догӀун, юха тӀом баккха лиъча хенахь вай нохчашна бен дарий поездаш тӀе детташ. Хьовсий, 90-е, 91-й хьовсийша. И хьан дойтуш дара вайга? Целенаправленно хӀокху чохь тӀом баккхархьама, вай хӀаллакдархьама. Хьалха а лелийна, хӀинца а леладо дойтуш хилла. ТӀаккха вай бехк бац, вай тӀом баьлча, Делан къорахь нар бу. Валла цхьаъ хӀинца догӀун. Деле доьссина, Деле шина, Делан къоман вер вац, тӀекхаччалц бен. Рамзан Кадыров отметил, сегодня в республике есть все условия, чтобы исповедовать ислам. Об этом мечтало не одно поколение наших предков, и нам крайне важно сохранить достигнутое. ХӀара вай халкъ вай лар ца дахь, бакъонций вай дӀакхоьхьуш болу некъ, маршо. Мел чӀогӀа еза массарна маршо. Дага ма догӀу вайн бӀаьрзделла догӀу, вай зударий доьлхуш, бераш доьлхуш, даьвиза лаьттах тоьла а яьккхина, тоьла чохь и ван тӀом ца хилчахьана боху, дахана дан йогӀуш, масала. Ма хаза Ӏаш ду, хьовсийша догӀу. ХӀинца ахь статистика йина догӀу, социологический опрос йина догӀу. ГӀалахь бехаш болу халкъ Россин пачхьалкхехь уггар дика дехаш ду аьлла. Уггар кӀезиг бедность йолуш меттиг Нохчийчоь ю аьлла. Тахана Медведевс боху, уггар дика эффективный долуш долу власть долу Татарстан дӀаяьлча Нохчийчоь ю догӀу. Шен къамелехь Татарстанехь. Вай дика дехаш ма ду кхечу регионашка хьаьжча. Цхьа хӀума алийша боху ас, муьлхха нохчочуьнга боху ас. Вай правительство, главас, администрацияно, муниципальное образованиеш. Нагахь санна кхечу регионашул цхьа процент цхьа болх кӀезиг беш балахь, ле царал дукха беш бацахь, оха дӀадовла шуна. Ле аша тхуна кхин керла хӀума хьадайша боху вай. Кхин гӀоли дерг хьадайша, вай догӀу и тӀе оьцур ду шуна. Или тхол гӀоли и дийр долуш цхьа слам пайда бийр хьала дӀадовла хӀинца ду шуна догӀу. Министр хуьйцур ву шуна вай, глава хуьйцур ву шуна республики, районна хуьйцур ву шуна, цхьа слам нис пайда хир вала. Вай догӀу Делан дуьхьа халкъ дахар ирсе хилийта, Ахьмад-Хьаьжа. Динций, гӀиллакхций, законций буста а буьстина, хӀара бу-кх вай гӀоле болуш болу некъ аьлла. Иза гӀоле болчу некъаца конституци тӀе а эцна, халкъе харжам а бина, халкъе хатта а хаьттина догӀу, вай догӀу, массо а хӀума динца догӀуш доцу хӀума, цхьаьлли цхьа ма доцуш догӀу, шадерг динца догӀуш доцу догӀу. Бух охьа а биллина, вай дайша дийцина доцу, эй, вайна бусалба хила лаар, бусалба дин лела лаар, леладайша. Вай нохчий хила лаар, хилайша нохчий. Вай къоман дай хила лаар, хилайша вай къоман дай, йо, дукха дахьаш ду, вай ду-кх вай къоман дай догӀу. Вай кхин хӀун оьшу? И ю-кх маршо, и бу-кх ницкъ. Кхин вай хӀун оьшу догӀу? Вай вара дайша дийцина сан тахана кхаьчча а вайн, тӀе хьая гӀала юккъехь догӀу. Маьждиг ду, иза маьждиг чохь пайхамар шиъ чохь чо болуш догӀу. Вай бусалба дине кхойкхуш вай ду-кх дац, хьовсийша. ХӀокхахь вай дай хӀаллак ма бина, ламаз ма де бохуш, марха ма кхаба бохуш. А тахана вай ламаз де, марха кхаба, закат ло, сагӀа даха, шайн тӀе духар доха боху вай догӀу. Коммунизм бехйина вай, КГБ бехйина вай, НКВД бехйина вай, массо а бехйина вай, мила ву бехке, вай ду бехке, ийман доцуш долу. И шуьга дийца атта ду моьтту шуна суна? Шу и дуьйцуш хӀун бохуш, хьан дерг дуьне догӀу дуьхьал даьлла-кх суна догӀу, хьовсийша. ХӀокху дуьненна мел догӀу придумать деш догӀу. Уьш шадерг низахчий сом жек ца ваьлла. Ас дешниг Делан догӀу дуьйцуш ду ас. Самадовли бусалбанаш хилий вай? Делах бакъ алтийша а тийша, кхера а кхоьруш догӀу, веза а везаш. Ца хилахь, вайн Дала оьгӀазлур вай, вайн Дала дика болх ма бина вай, хьовсийша. Арадолу урамашка догӀу. ХӀора дийнахь талуш ма ду вай хьал. Вай дайша тийсина долу са шадерг хьакхаьчча-кх вайна. Ма ирсе ду вай, хьовсийша. Вай дайша тийсина долу, дина долу доӀанаш Дала жоп дира тахана вай хӀокху заманахь, хӀара шадерг гуш ду-кх вай. ХӀокху заманахь къахьега йиш ю-кх вай, хьовсийша. Делан дуьхьа шен тӀе дина долуш долу декхарш кхочушдеш волуш стаг догӀу, валлахӀи догӀу, цуьнан дахар дуьнен чохь кхераме ду, валар хьалха кхераме ду цуьнан догӀу. О необходимости совершать утреннюю и ночную молитвы в мечетях Рамзан Кадыров рассказал отдельно. Ӏедал балхах мел лерг Ӏуьйранна, суьйранна ламазе. ХӀокху имамаш, туркхаш ца боьлху догӀу, муридаш ца боьлху ламазе. Вай гӀа хьара вай аьлча, со цӀахь воцуш, маьждиг доцуш долу меттиг цхьа ламаз, Ӏуьйра ламаз, жамаӀатехь маьждиг чохь ца деш Ӏийна со догӀу. Иштта суна уллехь мел Ӏедал балхах мел верг догӀу. Шу хӀунда ца доьлху маьждиг догӀу? Дала маьждиг чу ма боху вайга догӀу. Дера хӀусаме догӀу, хьан кхана догӀу, къемат Дала хоттур ду, хьо со волчу хӀунда ца веара, хьо со хӀусамехь хӀунда ца, ма кӀезиг хилара. Хьо Дела веза ца боху аш шайн догӀу? Дела веза, Дела хӀусаме ву догӀу. Паччахь волчу хьо ша догӀу, ма лаьа шуна массарна догӀу, глава волчу догӀу, лаьа шуна министр волчу догӀу, лаьа шуна цомгуш волу стаг волчу вайша, Дала догӀу, кхана догӀу, къемат дийнахь хьо со волчу хӀунда ца веара аьлча, со хьо волчу муха ву аьлча, цомгуш стаг волчу хьо веанехьара, хьо ша волчу хӀунда ца боху Дала? Глава республики также дал высокую оценку деятельности муфтия. Рамзан Кадыров подчеркнул, что Салах Межиев прилагает все усилия для того, чтобы оптимизировать работу духовного управления мусульман. ВаллахӀи, вайн чӀогӀа дика муфти ма нисвелла. ВаллахӀи, боху ас догӀу, Дала дукха вахавойла, ийман чохь волуш догӀу. Гал ма ваккхуьйтийла хӀара дас догӀу. Вайн чӀогӀа дика муфти нисвелла догӀу. Массо а догӀу стаг реза волуш. Цо дӀадуьйцуш дерг дийнахь, буса догӀу, нийса дерг гучудаккха гӀерташ, нийса дерг довзуьйту гӀерташ, дийца гӀерташ, шуна накъосталла гӀерташ, шух дош ала гӀерташ хьан вогӀу шуна. Шух муьлххачунна тӀекхача йиш ю, дагавала йиш ю, муьлххачунна дош долу суна тӀекхача йиш ю. Тахана шу санна дика болх беш догӀу, аша боху догӀу, кхин цхьа хӀума дац догӀу. Далла, Делан лайна юкъахь долуш долу, дузуш долу хӀуманна догӀу, жоп дала вац имам. Шех кхето везаш вац, тӀехь нах хӀиттийна, кхетийна хьан ву? Ара ма да, ахь догӀу, Далла хьалха, Дала вай юьртана оьгӀазван йийр ю, хьо санна стаг юьртахь мел ву догӀу, хьан ваьлла, хьан ваьлла, тӀаьхьа а ваьлла, шен тӀехь нах хӀиттийна догӀу, и кхета а веш, ара а ваьлла догӀу. Лелавеш ву аьлла хета суна имам, дӀавижина Ӏаш воцуш. Вай дона, система йина, системаца дона, болх дона, требовать деш дона, дӀаваккхар вай, вай ваккхар вац дона. Цуьнан юьртахь дона, волаелаш болу нах буй, и волаелаш болчу нахана тӀехь къахьоьгуш, хьуьнчу боьлхуш болчу нах бу-кх цуьнан юьртахь, хьалха а ваьккхина имам вохуьйтур ву. И лаца. Преступник вуй цуьнан юьртахь, и преступник, цо тӀе а ваха къамел дина дац, преступник, кхето ца хилла дона. Наркоман ву-кх и, важа ву-кх и, хьалаца воьдуш шена, хьалха а ваьккхина имам вохуьйтур ву юьртахь. Цуьнан бахьана долуш, цуьнан бехкенна Ӏаш ма ву и дона. Вон хилла. Цо къамел ца дар бахьана, цо ца кхетор бахьана долуш, цо саца ца вар бахьана долуш. ТӀаккха хӀора ду шуна дона. И боьхам дона, боьлхучу хенахь, моццал чӀогӀа къахьоьгуш бу нах, моццал чӀогӀа кечамаш беш бу дона, моццал чӀогӀа леш бу, леш беш хьена бу. Цуьнан ойла еза массара а дона. Сегодня также стало известно о том, что теперь по итогам года будут поощрять наиболее отличившихся представителей духовенства. Ахьмад-Хьаьжин цӀарах дона, Ахьмад-Хьаьжа ша дона, муфти хилла ву дона, дешна стаг хилла ву, шуна ма хаьара дона. Дуьнен чохь вовзаш хилла ву, бакъдерг дӀаолуш. Оха баьхкина болу Ӏеламчу наха бакъо къовсучу меттехь, суннат дуьйцучу меттехь, Ахьмад-Хьаьжа кхайкха веза вай дона, олий, Сирехь болчара, кхечахь Египтехь болчара, Ахьмад-Хьаьжа кхайкха веза вай, олий, вига а вуьгуш дона, бакъдерг дӀа а олуьйтуш, бакъо къовса а къовсуьйтуш, и бух бош къовсуш, хьан веана ву, ткъа цуьнан цӀарах дона, оха преми аьлла дона, шарахь иштта, год чекхдолучу хенахь, хьан дика болх бина, хӀокху критереш дона, хӀу-хӀу бехкамаш хир бу цигахь, муфтиято билгалдоккхур ду дона, дуьххьарлера метта баьккхинчунна 1 миллион ахча, шолгӀа метта баьккхинчунна 500 сом, иштта дона, кхо дона, Ӏеданаш юккъехь, кхо меттиг дона, имамаш юккъехь, иштта дона, Ахьмад-Хьаьжин цӀарах дона, преми хир долуш дона, болх бу дона, цхьа бакъо цхьа кехат хир ду хӀара дона, гӀоле ву динца и, гӀоле ву хӀара, нахаца бала бош ву хӀара дона. Иза вовзуш хир ву массарна а дона, цо дина болу дика белхаш бовзуш хир бу дона. ТӀаккха вониг тӀаьхьа кхо, иза вовзуш хир ву, цуьнан динца мел бала хилла дона, цо динца хӀун дина, нахана нахала воккхур ву и дона. Хьовсийша, хӀоккхул хӀара имам волушшехь, хӀоккхул хӀара къеда волушшехь, цхьа а бала боцуш, цхьаьллиг цхьа дин дезаш воцуш, цхьа а дона, бусалба нах безаш воцуш волу, хӀара санна имам хилла, хӀара цундела дӀаваккха веза хӀара аьлла, иза а вай дӀагойтур ву дона. ТӀаккха тоьлларг дона, хӀара дика стаг хилар, цо шен доьзал, даьхни, массо а хӀума дӀадитина дона, Делан дуьхьа къахьоьгуш хилар, иза билгалвоккхур ву вай. Иштта иза муфтис дона, дика хир дара, иштта Ахьмад-Хьаьжин цӀарах дона, иштта преми хилча аьлла дона, студенташ нахула, кхеча нахула дона, иштта имамашна уггаре хьалха хила дезаш дара аьлла, билгалдаьккхинера, иза дона, фондо дона, тӀечӀагӀдина дона, Дала мукъ лахь. Ша верриге дика хир ву аьлла дог тешаш ду вай дона, Дала мукъ лахь дона, вай халкъ дезарций дона, Делан дуьхьа дона, къахьегарца дона. Дала совдоху вай, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала аьтто бойла массеран. В свою очередь, Салах Межиев поблагодарил Рамзана Кадырова за проведение сегодняшней встречи, а также внимание и поддержку, которую он оказывает богословам. Оха, Дала мукъ лахь, юха-юха, юха-юха вовшах а детталуш, тхайна юкъахь ледара верг, иза, тӀаккха хьа а ваша. Цу тӀехь тхайн ницкъ ма бу, Дала мукъ лахь, къахьоьгур ду. Бакъдолуша, Делах эхь хета, тӀаккха Дала къинхетам бина, тахана ахь йина йолуш йолчу окху паргӀатонна, окху бина болуш болчу аьттонах хьох эхь хета. Бакъ ду иза. Ши хабар дийцарх Дала ларвойла. Цундела вай, алхьамдулиллахӀ бохуша, къахьега дезаш ду-кх вай. Маттаца аьлла ца Ӏаш, маттаца алар чекхдолуш дац. ДегӀан меженаш дагаца хаар, маттаца дӀаалар, дегӀан меженаш дика хила йолу Ӏамалаш царна дӀанисъяр. ХӀунда вай иштта дӀадаха дезаш ду-кх вай. Аза Исаева, Хаваж Мунаев, Дани Хавхаров при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости.